Kia ora tātou kua whakarauika mai nei ki te puaha o te moana nui tonu, o te taiao. Ānei tō tātou karakia me ngā mihi nui hoki ki a tātou anō. Karakia tuaiwa, Widespread Calm, Kia hora te marino. Kia hora te marino, kia whakapapa pounamu te moana. Kia tere te kārohirohi i mua i tō huarahi. Kia piki te kaha, te wehe, te wana me te māramatanga. Mō ake, mō ake, mō ake tonu rā. Nō reira e te whānau, kia kaha ki te ako i te reo Māori, kia kaha ki te kōrero i te reo rangatira. Ahakoa he iti he pounamu. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Mauri ora!